Y awor pa e seccion di moda cu ta enfoca riba locual ta e imagen mas grandi cu hende ta mira ora bo cana yega. Bo trahe, bo paña y sigur tambe con bo ke bisti algo pa tur ocasion. Moda, moda. Trece un spin nobo riba bo coleccion personal cu Shana su coleccion nobo. Inspira pa e disco look, esaki sigur ta un hot combo. Sigui e black jumper trend cu e model aki di Shana. Agrega un sombre preto, un nice accesorio, tasje silver y pumps cu plataforma y bo ta good to go. Y kico bo ta pensa di purba algo totalmente nobo? Manera short aki cu pleats ta demonstra, short tambe por ta dressy. Ta mas cu claro cu e triki ta sinta den e demas piesanan cu bo ta combina cune. E topje di tela transparente y lomba habri sigur ta locual ta yuda cu e dress code. Pero e accesorionan no ta keda atras. E tas cu kraaltje sigur ta un elegant piece y e flatsnan ta sigui cu e mesun tendencia pa un look rafina. Un hot trend tambe ta e braless look. Yes, braless and sexy, cu plunging back and all. E choker tambe ta super den demanda actualmente y a yega Shana den model versátil aki. Bisti ariba un skinny preto y rocking hot booties y bo ta cla pa girls night out. Siguiendo den espectro di color festivo, e long sleeved crop top den silver ta un berdadero pieza multiuso. Combine cu pencil skirt, te bou rudia y e pump na pia, y ta tira pa tendencia retro. E killer cadena preto ta e accesorio perfecto y e tas cu su cadena di oro ta destaca, comprobando cu tin biaha e combinacion inespera ta esun cu mas ta funciona. Bon nochi, Chili. E sweater grijs riba legging ta nice y comodo. Cual un bonus. Cla pa hit the road? Well, pasa Shana den Caya Grandi prome.